عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم so parol mubarak konsernan Droud Sharif. Selwi ki pou anvway 50 fwa Droud Pak lor mwa par zour, zour Kiyamat, mo pou fer musafaha avek sa personn la. Subhanallah. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا مكي يا مدني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mo espere son la kler, nek donn mwa enn ti feedback. Alhamdulillah, konsernan zakat, seki nou ti pe ekoute, nou ti fini ekoute bann kondision de zakat, ki lor kisannla ki zakat li farz, kisannla ki bizin done. E anmemtan, nou ti aprann so bann detay osi. Ki zakat li farz lor baligh, baligh ki ete sa, farz lor musalman, musalman, nou kone, farz lor malike nisab, seki ena nisab, alor malike nisab, nou ti fini ekout so detay. Lerla nou ti ekout enn tigit hajate asliya, so tarif osi. Ki hajate asliya, ki vedir? Alhamdulillah, tousala nou ti fini ekoute. Azordi, nou kontigne. Ena enn kiksoz ki boukou dimoun fer erer kan ena pou tir zakat. Yer mo ti koz enn tigit lor la. What is musafaha? Musafaha, donn lame. Sa apel musafaha. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. Alor, enn erer ki boukou dimoun fer konsernan zakat, ki zot pa konn kalkil zot lane. Zot donn zakat dan Ramadan. Alhamdulillah, kouma mo ti dir yer osi, ki donn zakat dan Ramadan, li ogmant ou sawab. Me selman ou bizin kalkile bien ki kan zakat ti vinn farz lor ou. E bizin kalkile dan mwa islamik. Sa, alhamdulillah, nou ti fini aprann. Kifer mo pe reatir ou latansion lor la, ki nou pa bizin atann Ramadan. Pa kone, kapav zakat ti farz lor ou dan Sha'ban oubien li ti farz lor ou dan Muharram. E ou pe asize, ou pe atann dan Ramadan ki mo pou donn zakat. Me Muharram ou ti sipoze tir zakat. Me tou sa mwa seki ou'nn atann avan Ramadan, ou vinn gounahgar. Ou'nn tarde pou akonplir ou farz. Li vinn parey kouma ler namaz finn rantre, ou pa pe lir namaz dan ler, ou pe lir li apre ler. To alhamdulillah, kan apre ler ou'nn lir li, namaz ho gayi. Me selman ou'nn vinn gounahgar ki ou pa'nn lir li dan ler. Alor, zakat so sal, nou bizin kone kan li pou konplete, e sa nou bizin fini aprann. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. اب یاسین بھائی، اتنا تو آپ کو پتا ہوگا FX کیا ہے، اور چلیں، میں اس میں سے یہ نکال دیتا ہوں۔ اوکے، پلین۔ اگر اس میں کچھ ڈسٹربنس ہو رہی ہے تو میں اس کو پلین کر دیتا ہوں۔ پلین lavwa mo panse li pou bizin pli kler. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. تو یہ الحمدللہ ہم نے سن لیا تھا۔ اب ena enn lot konfizion, misconception. Misconception کیا ہے؟ جی، آستے علی، اوکے۔ چلیں، اب میری اصل میں توجہ بٹتی ہے کمنٹ پر، تو میں اس کو ایسے گھما دیتا ہوں تاکہ میری توجہ ہی نہ جائے، parce que زکوٰۃ کا موضوع بڑا امپورٹنٹ ہے۔ Au contraire, bann viewers seki ansam avek mwa, میں دیکھ لوں پہلے کتنے ہیں، 462 جو مجھے نظر آ رہے ہیں۔ Mo pou fer reket avek zot ki pa ale vini, sirtou bann kiksoz fiqh kan ou pe aprann. To pa koumsa ki ou sorti isi, ou al laba, ale mo chek enn kout laba, mo ekout lot la la ki pe dir, mo ekout lot la la, mo revini. To normalman, bann masail fiqh, bann complicated، یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ ڈیلیکیٹڈ، bann ایسے مسائل کہ ہمیں بالکل توجہ کے ساتھ سیکھنے چاہیے۔ تو ایسے مسائل کو آلے وینی کر کے نہیں سیکھا جاتا، بلکہ ایک ساتھ بیٹھ کر توجہ کے ساتھ آپ کو سننا پڑے گا۔ لیلا کی اوپر کو پڑھ لی، لیلا کی اوپر گئی لی۔ سینو پھر ہوتا یہ ہے کہ آپ بیان میں پورا کر دیتا ہوں، mo pou fini konplet kozri, mo pou fini ale, lerla mo pou koumans gagn bann WhatsApp, mo pou koumans gagn bann, ou ti explike, mo pa'nn tro konpran sa ki ti dir. Tit ek, gagn drwa poz kestion. Mo pa pe dir ki seki pe anvway kestion, setadir li ti sorti, li ti ale, non. Me ena fwa arive ki nou pa tro tande avek tawajjo. تو میرا مشورہ ہے آپ کو، میری گزارش ہے کہ 45 منٹ کا یہ بیان ہے، بلکہ اب تو 30 منٹ باقی ہے، ziska 10 er nou bizin fini. تو 30 منٹ ہو سکے تو توجہ کے ساتھ انشاءاللہ آپ اس کو سنیں، تو انشاءاللہ بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا۔ انشاءاللہ ou pou gagn lokazion pou aprann boukou kiksoz si ou pou ekout li avek atansion. Normalman, kan enn dimoun li fini vinn malik nisab, ou'nn kalkile, ou'nn fini gagn ou dat, sa zour la mo ti vinn malik nisab, ou fini vinn malik nisab, ou fini konn ou dat. Aster kan ou dat zakat finn vini, ou bizin donn zakat lor tou mal seki dan ou posesion. La, ou pa bizin kalkil koumsa, ou pa bizin pans koumsa ki non, me sa larzan la, yer finn rantre. Sa peyman la, enn semenn avan finn rantre. Sa peyman la, pa ankor gagn 1 an li. Mo'nn fek resevwar, mo bizin atann sa peyman la gagn 1 an, lerla ki mo pou al pey zakat, to non. Si ou pou pans koumsa, ou mem ou pou dan difikilte, e sirtou bann biznesmenn, ou pa pou kone mem ki peyman, ki dat, kan li ti rantre, e koumsa ou pou bizin res asize toulezour, tou kas seki pe rantre, ou bizin not bann dat islamik, ki kan li sa kas la, 500 roupi, 1000 roupi la, pou gagn 1 an, lerla mo pou al tir zakat, li vinn enn extra latet fer mal. Kas-tet. تو ایسا نہیں ہے۔ شریعت pe dir ou, kan ou'nn vinn malik nisab, alhamdulillah, ou'nn vinn malik nisab, kan sa cycle la complete, kan sa banane la complete, inn finn ariv lot dat la, alor kantite kas ena dan ou posesion, tousala ou met devan ou, ou kalkile komie li'nn fer, ki som li'nn fer, lor sa 2.5 poursan la, ou fini tir sa zakat la. یہ اس کا طریقہ ہوتا ہے۔ Ena posibilite ki dan sa banane seki ou pe kalkile, nisab la li up and down. Ena posibilite ki li al anba, ena posibilite li al lao. Akoz sa shariat pe dir ou ki dan sa banane la seki finn arive pa konte. Pa kas latet avek sa. Enn banane seki finn arive, komie finn rantre, komie finn sorti. Non. Si lane ti koumanse, ou ti malik nisab, e kan lane finn fini, ou ankor malik nisab, e kantite larzan ki ou ena, ou bizin donn sa zakat la. Normalman, lor ki kiksoz nou bizin donn zakat? Inportan. Ena dimoun zot poz kestion, mo ena loto, mo bizin tir zakat lor la? Mo ena vann, mo fer travay lekol, mo ena bis, mo fer dan lotel, touris, یہ سب چیزیں, eski mo bizin donn zakat lor sa loto la? Oubien ena rent a car, mo lwe loto. Alor, kan mo pe lwe loto, be mo pe gagn kas avek sa bann loto la. Mo pa pe servi mwa. Nou'nn aprann ki hajat asliya, setadir bann kiksoz ki mo pe servi, mo pa bizin donn zakat. Loto, kan mem mo ena senk loto, mo pe servi, mo pa bizin donn zakat. Sa li kler, me loto seki mo pe lwe. Lakaz seki mo pe lwe. Lerla. Oubien mo pe roul vann dan lekol. Mo pe fer kours. Sa vann la, mo bizin donn zakat? یہ سوال آتا ہے۔ Ena fwa nou poz sa kestion. To ekoute ki lor la pena zakat. Lor sa bann loto, lor sa bann loto lwe, kan mem ou pe lwe, kan mem ou pe fer kours dan vann, tou sa bann kiksoz la, Pena zakat, ha, selman lor so earning seki ou pe gagne. Lor la ena zakat. Si ou pe lwe loto, sink loto, sis loto ou ena, ou pa bizin asize kalkile ki wi, otan loto mo ena, dapre sa bann loto la so valer, li pe fer ou 2 milion, 3 milion roupi, enn la kout 400 000, enn la kout 600 000, enn la kout 800 000. Alor, dernie ler ou pe asize, ou pe gagn 2 milion, loto so valer, kat loto, sink loto ou ti ena. Non, shariat pe dir ou pa bizin kalkil koumsa. Me kantite earning ki ou finn fer, e kas la li dan ou posesion kan ou pe tir zakat sa ler la, alor ler la ou kalkil sa bann kas la so 2.5 poursan, ou tir zakat lor loto, lor lakaz, lor vann seki ou pe fer kours, ou pena pou tir zakat, parski zakat li lor trwa kiksoz. Ekout sa trwa kiksoz la aster. Nimero 1, sona, lor. Nimero 2, chandi, larzan. E nimero 3, currency. E sona, chandi, li rant dan currency, alor nou kapav pran nimero 3, mal tijarat. Alor, lor sa trwa kiksoz la ki ena zakat. Sona, chandi, larzan. Larzan, mo pe dir ou kas, likid. Li rant ladan la. E trwaziem, li pe vinn mal tijarat. Bas. Mo pa pou rant dan sa detay la, ki ushr ki ete sa, oubien saima janvar, seki normalman bann zanimo zot nouri, zot fer bann farm, bann cattle farm, bann zafer koumsa. Mo pa pou rant dan sa detay la. Parski pena tro boukou dan Moris. Alor, normalman, kan nou pe koz zakat, li pou vinn lor sa bann kiksoz la. Agar kisi ka her sa, ki li nouri bann zanimo, li fer sa, e li pe anvi kone, to wo personal mein mujhse pooch sakta hai ya kisi alim ahle sunnat se rabta kar sakta hai. Li kapav kontakte enn alim pou demann so masla ki mwa mo pe nouri zanimo, sa kantite la. Zanimo kan pe dir se charai ke janvar. Kouma gaye, bhens, bakri, dumba, sa bann kiksoz la. To mo pa pou rant dan sa detay la. Normalman, lor sa trwa kalite mal seki ena, sona chandi, kan nou pe dir sona chandi, ena so larzan ladan, ena so kas ladan. Currency, deviz, ninport ki pei so deviz. Ou ena dolar ou'nn ramase, ou ero ou'nn ramase, pound sterling ou'nn ramase. Alor, tousala, kan ou pe kalkile dernie ler, ou bizin kont so valer aktiel. Pa seki ou ti peye. Ou ti aste dolar, enn lexanp mo pe dir ou, ou ti aste 10 000 dolar, sa lepok la ou ti pey 35 roupi. Aster dolar fini vinn 40 roupi. Aster ou pe dir, non, be mo ti pey 35 roupi, akoz sa mo pou tir zakat lor 35. Non. Aster kan ou pe kalkile, ou bizin kalkile so valer kouran, aktiel. To ye sab chizon par, normally in teen chizon par zakat hoti hai. Sona, chandi, lor, larzan, currency ena ladan, e deziem se mal tijarat. Aur trwaziem jo maine aap ko bataya, charai ke janvar wagera, ye sab chize. Ab dekhe, ladan seki nou bizin kone, sona chandi nou'nn fini aprann yer. Ki 7 tola edmi, setadir 86, 87 gram, 86 point something gram lor, e 612 gram, 612 point something gram larzan. Si enn madam, enn misie ena sa kantite dan so posesion, alor pou so 2.5 poursan, li bizin donn so zakat, e si li plis kantite, li azoute. Me ena enn lot zafer ki ena dimoun poz kestion, ki mo fini dir ou aster la mem, ki wi, mo ena, mo pena 7 tola larzan, 7 tola mo pena sa. Setadir 87 gram lor mo pena. Mo ena zis 30 gram lor. Oubien mo ena 40 gram lor. Me selman kan li pe gete ki currency, larzan, larzan li ena dan labank, garde. Alor lerla nou toulede nou bizin zwenn, nou bizin milao. 30 gram lor so valer ki pe fer, e kas seki li ena dan so labank, ki valer li ete, li bizin milao toulede, sa som seki li finn gagne, li bizin tir zakat lor la. Si li pe ariv lor nisab, e definitivman li pou fini ariv lor nisab, parski 30 gram lor, li boukou plis ki 30 000. 30 600. E nisab, nou ti fini aprann ki enn dimoun kan li ena 30 600 dan so posesion, ki li valer, sa valer so larzan, ki li sa valer so lor, oubien ki si sa kas la li ena. Alor, li malik nisab, li bizin tir zakat. Alor, lerla, pou sa lor osi, li pou tir zakat, so valer selman. So valer so kas, li kapav convert li dan kas, li tir so zakat. To, ye bann kiksoz ki ase inportan ki nou bizin kone. تو یہ ہم نے سنا کہ کس کس چیز پر زکوٰۃ ہے، lor ki bann kiksoz zakat ena. Aster enn tigit nou ekoute, mal tijarat, marsandiz, ki ete sa? Sa osi li bon ki nou fini aprann li, marsandiz, mal tijarat, kan shariat pe dir mal tijarat, kan to ena, to bizin tir zakat lor la. Mal tijarat la, ki ete sa? Mal tijarat, setadir enn kiksoz kan ou ti pe aste avek lintansion vande. Avek lintansion biznes ki mo pe aste, mo pou vande mem sa. Sa lartik apel lartik. Sa kiksoz apel mal tijarat. Ki ou'nn aste pou vande. Enn zafer inportan osi, normalman, kapav kestion leve dan ou latet, be Kadi sab, touletan kan mo aste loto, mo ena lintansion pou vande mwa. Parski mo pa pou roul sa loto tout long mo lavi. Mo'nn aste, mo pou gard li de bann ane, trwa bann ane, kat bann ane, kan mo'nn fini servi li, mo pou vann li. Be pena lintansion vande la, be sa loto la pa'nn vinn mal tijarat? To shariat pe dir ou non, li pa'nn vinn mal tijarat. Kifer? Parski ou pe aste pou servi ou. Ou vre lintansion se servi. Me wi, ou pou al vande normal, ou pa pou res servi li touletan, kan ou pou fini bien servi li, ou ena pou vande, me sa lintansion pa apel mal tijarat. Mal tijarat ki kan enn kiksoz ou'nn aste li pou vande mem, sa apel marsandiz e sa apel mal tijarat. Kouma dan enn magazin, enn dimoun pe aste meb, enn dimoun pe aste latwal, enn dimoun pe aste linz, enn tabazi, enn laboutik pe aste bal diri, li pe aste bann dal, tou bann zafer. So lartik, kouma Lib Service oubien supermarket, sa bann kiksoz, tou seki li pe aste, li pe aste pou vande li. Alor, kan enn bann ane finn fini vini lor sa bann lartik la. Atsa, la osi, enn kestion kapav leve, non, be mo'nn aste, mo'nn fini vann li mwa. Kot pou gagn enn bann ane mo pou garde? Kouma mo'nn aste, mo fini vann li, dan enn mwa la mem li fini ale, mo bizin tir zakat lor la, seki mo'nn vande, seki mo'nn fini vande, kouma mo pou kone? To non, shariat pa pe met ou dan difikilte. Shariat pe dir ou sinpleman, seki ou bizin fer, ki kan ou dat tir zakat finn arive. Kan ou dat tir zakat finn arive, sa ler la, ki ou bizin fer? Ou bizin fer enn inventory. Ou bizin fer enn complete inventory, ou bizin gete ki ou ena, ou not so bann pri. E wi, kan ou pe not pri, pa pri seki ou ti aste. Normalman, se selling price. Ou'nn aste bal diri 1200 roupi, ou pe vann li 1700 roupi. Aster kan ou pe met li dan ou kont pou tir zakat, enn lexanp mo pe dir ou, kan ou pe met li dan ou kont pou tir zakat, ou pa met 1200 laba, ou met 1700. Seki ou vande, parski market value. تو market value, آپ تو ہول سیل میں لے کر آئے ہو، آپ تو خرید کر لائے ہو۔ Alor, seki ou pe vande normalman, selling price. Kifer shariat pe dir sa? Ena enn hikmat deryer sa. Ki take pli boukou zakat ou tire, e Allah retourn ou pli boukou. E avek ou larzan, garib کا فائدہ ہو جائے. Parski kan ou pou tir pli boukou zakat, ou pou gagn pli boukou. Ou osi ou dan profi. Pa panse ki, ayo, pli boukou pe sorti. Problem. Non, pa problem. Subhanallah بولیں. Ki alhamdulillah, pli boukou pe sorti, be sa kantite ki pe sorti, 10 fwa plis Allah pou retourn mwa li. E kan pe sorti pli boukou, garib pe gagn pli boukou kas. Pli boukou zakat pe sorti, pli boukou kas pe sirkile lor marse, alor koumsa sosiete osi, economically crisis osi, tou sa bann kiksoz la, inshallah, li pou balans. Li pa pou debalanse. تو یہ سب چیزیں اس میں حکمت ہے۔ Alor, ninport ki marsandiz, kan ou pe kalkile pou tir so zakat, mal tijarat, ou bizin get li lor so selling price. Ki price ou pe vande. E lerla ou kalkil sa, som seki ou pe gagne, so 2.5%, ou tir zakat. A pans ou, si ou ena 1 milion so lartik dan ou magazin, 1 milion roupi so lartik dan ou magazin, Allah finn donn ou 1 milion so lartik, komie ou bizin tire lor la? 25 000. 1 milion ou ena, non? 1 milion so lartik ou ena, 25 000 ou bizin tire. To kot li boukou. E avek sa lintansion ou tire, ki inshallah azza wa jal, mo Rab, li pou donn mwa boukou plis ki sa. To vwala, sa se kelke bann kiksoz pou mal tijarat. Aster enn ti fason pou kalkilasion mo met devan ou, ki inshallah li pou fasilit nou. Enn dimoun, li ena lor osi, li ena enn tigit larzan osi, silver, li ena kas osi dan so labank, E li biznesmenn, li ena lartik osi dan so magazin. Dapre sharia, seki nou aprann, tou sa bann kiksoz la ena zakat. Bliye so lakaz, so lakaz pena zakat, so loto pena zakat, tou sa bizin dedie enn kote. Parski sharia pa pe dir ou to loto kont li, to lakaz kont li, to sa kont li, to frizider kont li, to aircon kont li. Non, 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 non. Tou sa bann kiksoz seki ou pe servi, hajat asliya, ki kantite valer li ena, par milion valer li ena, sa dedie li enn kote. Sa li pa pou rant ladan li. Ki pou rant ladan? Nou'nn fini aprann, bien fasil, lor, larzan, silver, e anmemtan, kas, seki ena, e lerla mal tijarat. Si ou ena biznes e ou pe fer enn tijarat, ou pe fer enn biznes, alor ou bann marsandiz. Lerla seki ou fer, ou fer enn chart. Ou pran plim, kaye, pa bizin, kouma dir, lao lao, zis, wey, mo'nn fini pans li, mo'nn kalkil li dan mo lespri, non. Bizin serye ladan. Bizin note bien, pran enn papie, plim, ou note ladan. Premierman, ou gete konbien lor ou ena. Fer kouma dir, ou'nn fini gagne, mo ena 100 gram lor. 100 gram lor, met 100 gram lor, aktiel valer, seki ena, kontakte enn bizoutie. Kontakte li, demann li sa kantite lor, ki so valer, current value, market value, ki ete sa? Seki li pe dir ou 100 gram, vwala, li pe fer ou otan. Enn lexanp, li pe dir ou, bay 100 gram, li pe fer ou apepre 17 000 roupi, 18 000 roupi. Enn lexanp, mo pe dir ou. Li pe dir ou 18 000 roupi. Alor, ou'nn fini mete 18 000 roupi. Enn lexanp, mo pe dir ou. Li 100 gram, belke li pou vinn boukou plis li. Parski 1 gram, si 1700. एक मिनट, अभी मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। अच्छी बात है कि आपको ज़रा सही अंदाज़ा हो जाए। Fer kouma dir 1800 roupi. Multiplié par 100. Wi, 180 000. Pa 18 000. 180 000 roupi. Alor, kan ou pe fer, fer kouma dir ou ena 100 gram lor dan ou posesion. Ou'nn fini met li 100 gram lor. Mwa, mo'nn donn enn lexanp sa, hein, 1800, pa vedir ki 1800 mem, ou bizin kontakte bizoutie mem. Bizoutie ki pou dir ou aktiel valer, parski li kouma currency sa. Li kouma dolar sa, toulezour monte desann. मेरी हमारे भाई गोरा से बात हुई थी, हमारे बहुत अच्छे बिजूचिए हैं, तो उन्होंने मुझे बताया था कि li toulezour monte desann. Parey kouma dolar so rate vini toulezour bizin afise, alor si enn bon bizoutie toulezour li bizin ena sa chart la, li bizin afise. Li bizin afise. Alor toulezour li monte desann sa, li pa fix sa. Alor touzour kontakte ou bizoutie, lerla ou fini gagn valer 100 gram, enn lexanp ki 100 gram lor ou ena, alor 180 000. Aster ou gagn silver osi, mo ena bag silver, misie la mete, madam la met sa bann zano la, li ena tousala. Alor silver la osi, ou ena 100 gram, ou'nn fini met li, silver la, fer kouma dir li 50 roupi, alor 100 gram, li pe fer ou 50 000 roupi, ou'nn fini met 50 000. 180 plis 50 000, li pe fer ou 230 000. Dik? La, ou'nn fini gagn 230 000 roupi valer ki ou bizin tir zakat. Ou pankor met mal tijarat ladan, ou pankor met larzan ladan. Aster ou met ou larzan seki ou'nn ramase dan labank. Oubien ninport ki kote. Kouma mo ti dir, kapav anba matla. Me ninport ki kote, si larzan kas li dan ou posesion, alor seki ou fer, ou konte partou komie ena, lerla ou met li ladan. Enn lexanp, kan ou'nn gete dan labank, tel kont kouran otan ena, saving otan ena, laba otan ena, tou sa bann kas la, ou'nn fini kone. Enn lexanp, ou'nn gagn li 200 000 roupi. Alor, ou azout 200 000 roupi ladan. Li fer ou 430 000 roupi. Ou pankor met marsandiz ladan. Si ou biznesmenn. Si ou pa biznesmenn, ou aret la mem ou. Ou'nn gagn sa som la, alor so 2,5 poursan, wi, bann expenses, ou tir li depi ladan. Ki fer kouma dir, ou dwa dimoun. Enn lexanp, mo dir ou ki ou dwa dimoun 100 000 roupi. Ou bizin pey sa dimoun la 100 000 roupi. Alor, shariat pe donn ou sa fasilite la, ki dan sa 430 000 seki to'nn gagne som la, alor dedie sa 100 000 roupi, seki to dwa dimoun, tir li. Kan ou'nn tir li, lexanp, tousala mo pe al lor lexanp la. Alor, 100 000 roupi kan ou'nn tire, komie finn reste? 330 000 roupi. Alor, 330 000, so 2,5 poursan. 330 000 330 000, 2.5 poursan, wi. Li pe fer ou 8250. Tann bien. तो ये आपकी ज़कात आ गई। La, ou'nn fini kone, ena ou lor ladan, ena ou silver ladan, ena ou kas ladan, tousala ena ladan, e kan ou'nn fini gagn enn grosso modo valer devan li, ou'nn fini multiply li par 2.5 poursan percentage ou'nn done, alor ou'nn fini gagn li so som. Ou kapav miltipliye par 40 osi, kan ou pou fer li 40, ou pou fini gagn li exak so, parski 40वां हिस्सा, kouma nou dir. Donk, kan ou pou fer li multiply by 40, ou pou fini gagn li. 330 multiply by 40. Divided by 40, sorry. मैं मल्टीप्लाई मुंह से निकल गया। Divided by 40, diviz par 40। तो ये आपके पास 8250 आ गया। तो ये आपको ज़कात निकालने का एक फासिल तरीका मैंने अर्ज कर दिया। Aster si ou biznesmenn, si ou ena marsandiz, ou bizin azoute ladan. E la, ou bizin al fer enn inventory bien, ou bizin ena sa kontrol la, ou bizin konn tou bann kiksoz seki dan ou magazin, ki valer ena. Tousala bizin tir rekord, mem li stock, li dead stock, li ansien stock, li pe pouri, ki li pe fer, me so market value. Market value. Ha, si bann dead stock, si fer kouma dir, ou ti aste bien ser ou. Me la, li vinn dead stock, li pena valer dan bazar, ou pou al vande, personn pa pou aste, oubien si zot pou aste, bien, kouma kas pistas, kouma nou dir, zot pou aste kouma kas pistas. Alor, market value ou bizin konte. Ki si vreman li'nn vinn, so market value inn vinn kouma kas pistas, so market value inn diminie, alor lor sa valer la mem ou bizin kont sa. तो ये सब चीजें आप अपने जहन में रखकर इसको कैलकुलेट करेंगे। ये फासिल तरीका मैंने आपको अर्ज कर दिया अपनी ज़कात निकालने का। صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. Aster dernie kiksoz mo fini mansione. Azordi nou dernie sesion zakat. तो कल फिर इंशाअल्लाह दूसरे मौज़ूआत पर बयान करेंगे। Kisannla nou bizin donn zakat? Enn kestion ase inportan. Kisannla nou bizin donn zakat? To dekin, normalman shariat finn fini dir nou kelke bann dimoun ki nou bizin donn zakat, kouma faqir, enn dimoun faqir, pov, ki li dan bezwin, mo bizin donn li. Miskin, sa osi li apel pov. Ena enn ti diferans dan zot tarif, dan zot detay, kan nou pou lir zot detay, nou trouve ena enn ti diferans ant faqir avek miskin. Ki diferans ena? Miskin vedir nanye li pena. Li ena dezene, me li pena dine. Sa kalite li pov. Sa apel miskin. E faqir, li pa koumsa. Faqir, normalman, li kapav ena so manze, bwar dan lakaz, li kapav ena so lakaz, li kapav ena bann kiksoz dan lakaz ki li servi, selman li, kan pe kont tou sa bann kiksoz la, alor li pa pe vinn dan sa valer nisab la. Li pov, li pena sa. Kan pe tir tou sa bann kiksoz apart hajat asliya, kan pe tir sa bann kiksoz apart hajat asliya la, alor li pa pe ariv lor sa bann kas, kouma nou dir, li pa pe ariv sa valer 30 600 la, alor nou dir sa dimoun la, li shar'i faqir, nou gagn drwa donn li zakat. Me mo ti dir lot zour la osi, mo pou reatir ou latansion ki pa tou seki pe vinn tap ou laport, ou trouv so laparans, wi, figir la podiab, linz la desire, sal-sal, alor ou dir, "Ayo, pe gagn sagrin so figir la, kouma mo gete, mo anvi donn li zakat, mo'nn fini donn li." Non, pa koumsa. Ena fwa, souvan defwa, arive ki sa bann dimoun ki pe vinn tap laport pe demande, zot ena kas plis ki ou dan zot kont. Ena sa. Alor, bizin get bien. Ou bizin fer ou devwar. Pa ferm lizie ou donn zakat, parski rapel bien ki kan ou donn zakat e li'nn al dan enn lame ki pa merite, ou zakat pa'nn konte. Ah, bolo non, be sa kouma se fait-il? Mwa, mo'nn fini done, mwa. Kot mo ti kone, mwa? Be kifer ou pa'nn kone? Avan marye ou tifi, ou pa fer investigation, ou pa gete 10 fwa, 10 kalite aksion, 10 kalite fason ou gete ki enn fwa mo fini kone ki dimoun la kouma li ete. Donk, kan ou konn fer investigation, ou kapav fer investigation, alor avan donn zakat osi, servi ou lespri, get bien kisannla ou pe done. Eski li merite, oubien ou pe ferm lizie ou pe done? Ah, si sadqa nafali ou pe anvi done, li'nn vinn tap ou laport, ou pe dir, "Ayo, mwa mo pena sa ki mo retourn li lame vid, mo bizin donn li mem." Ale, donn li, subhanallah, lame vid ou pa anvi retourn li, donn li, me pa donn li zakat. Donn li lillah. Pa met ou zakat an danze. Tan ki ou pa sir. Wi, si ou sir e sertin ki non, sa dimoun la, mo kone li merite. Subhanallah, al delavan. Lerla ou done. Donk, sa bann dimoun la, nou bizin done. Mo pa pou rant dan tro detay, enn ki mo pena letan osi, e ena ki li pa konserne osi. Normalman, kestion vini dan bann lafami, kisannla nou bizin done, kisannla nou kapav done e kisannla nou pa kapav done. To li bien fasil. Dan lafami, kan nou pe dir, setadir mo pa gagn drwa donn mo zakat mo papa, mo mama. Non. E mo pa gagn drwa donn mo zakat mo garson, mo tifi. Non. Sa osi non. Mo furou sa, mo asal sa. Asal se mama, papa, furou se mo garson, mo zanfan. E enn misie pa gagn drwa donn zakat so madam. ورنہ ایسا ہوتا تو مدام ti pou donn zakat misie, misie ti pou donn zakat madam, گھر میں، پیسہ تو گھر میں ہی رہتا۔ Kas la ti pou res dan lakaz la mem. E, mo'nn fer ou tan zakat, 15 000 roupi, mo donn twa. Misie la dir, ale, mwa mo donn twa to zakat. تو گھر میں، تو یہ شریعت کا مقصود نہیں ہے۔ شریعت کا مقصود کیا ہے کہ آپ کا کاس باہر نکلے، li sorti, li al lor marse, e li ed bann dimoun kot bizin ede, merite. To sa bann kiksoz la, pran kont. Ki mo pa gagn drwa donn mo papa, mama, e kan mo pe dir mama, papa, ena so dada, dadi tou ladan. Nana, nani tou ladan. E kan mo pe dir pa gagn drwa donn zanfan, ena so ti zanfan tou ladan. Setadir, si mo pa gagn drwa donn mo zanfan, mo pa gagn drwa donn mo ti zanfan osi. تو اب یہ دیکھیں کہ کس کو دے سکتے ہیں، kisannla nou kapav done. Sa li inportan. Enn frer kapav donn so ser. Enn ser kapav donn so frer. Frer, ser kapav done. Si enn frer, me selman touzour, kan nou pe ekout sa, touzour bizin mazinn sa ki fodre li merite. Li shar'i faqir. Pa koumsa ki li ena plin, plin kas dan so labank, e li dir, "Wi, nou ti ekoute dan bayan, enn frer gagn drwa donn so ser, alor mo donn twa mo zakat." Non, bizin gete, eski li merite? Eski li mustahaq? Eski li mustahaq? Sa bizin gete. Alor, sa bann kiksoz la, kan ou pe get bien, lerla ou kapav done. Aster ki bann rishtedar? Frer, ser. Chacha. Koumsa mem, poupou, poupi. Papa pa gagn drwa done, me papa so ser ou gagn drwa done, poupi. Khala, mama pa gagn drwa done, me mama so ser gagn drwa done, khala. Mamou, mama so frer gagn drwa done. Bahou, belfi. Enn boper, li kapav donn so belfi. Li pa kapav donn so garson li, me li kapav donn so belfi. Damad, enn boper, li kapav donn so zann. Sotela bap. Sotela bap vedir boper papa. Mo panse boper papa zot dir. Ki, setadir sotela ki pa so prop papa. Sotela bap. Boper papa. Stepfather, an angle nou dir stepfather. Mo panse boper papa dir sa an kreol. Koumsa mem soteli ma. Soteli ma, belmer mama. Li pa so prop mama, so stepmother. Pa pe koz belmer la, stepmother. اسی طریقے سے شوہر کی طرف سے سوتیلی اولاد اور بیوی کی طرف سے سوتیلی اولاد۔ تو شوہر کی طرف سے سوتیلی اولاد ki vedir ki enn madam, si li finn al marye avek enn misie ki li ti deza ena zanfan. Misie la ti deza ena zanfan avek enn lot madam. Linn fini kite oubien madam la finn intikal. Aster linn marye avek sa madam la. To sa madam la pa gagn drwa donn zakat so misie li. Me selman sa bann zanfan seki ansam avek sa misie la, li gagn drwa done parski li tom soteli ma pou zot. Belmer mama pou zot. stepmother pou zot, li kapav donn so bann zanfan la, sa bann zanfan la. So prop zanfan selman li pa pou kapav done, e mem lalwa pou misie osi. Ki si misie finn al marye avek enn madam, ki madam la ti deza ena de trwa zanfan avek enn lot misie, misie la finn intekal, linn marye avek deziem misie, alor sa deziem misie la pa gagn drwa donn so madam li, me selman sa bann zanfan li gagn drwa done parski pa so prop zanfan sa. Donk mo espere ki sa bann kiksoz la, li kler, ki nou bizin, nou gagn drwa donn sa bann lafami la, nou gagn drwa donn zakat. Okontrer, li afzal ki mo donn zakat mo lafami, si li merite. Si li merite. Olie de mo al partaz zakat lot kote, antie lemond, lot pei, mo pe anvaye, laba mo pe anvaye, alhamdulillah, partou si kapav ede, bizin ede. Me selman, sa shariat pa oule ki ou lafami pe mor san manze, e ou pe avoy for-for kas deor, ou pe ed laba, ou pe tir foto, ou pe fer selfie, laba moun donn ou tan kas, laba moun donn ou tan kas. Sa bann zafer selfie, foto, tousala pa bizin ena mem sa. Kan ou ede osi, ed li trankil. Me get ou lafami avan. تو یہ سب چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے۔ Sa tousala nou bizin gete, kan mo pe donn zakat, alor mo donn priorite mo lafami. Ha, alhamdulillah, si ou dir non, lafami korek, Kari Sahab, alhamdulillah, dan lafami pena okenn, zot tou dan bien. Personn pa dan nesesite. Lerla, alhamdulillah, ou kapav donn bann lezot kiksoz, bann organizasion, bann, sirtou kote ledikasion, bann organizasion ki pe propaz din, ledikasion. E sa osi bizin pran kont, bann ser frer, ser, ki kan ou pe donn ou zakat, sa nou ti fini aprann ki pa gagn drwa donn kafir. Pa gagn drwa donn kafir. Ou bizin rod enn mousalman ki merite. Si ou pou donn kafir, dan Fatawa Razavia finn mansione ki zakat pa pou konte. E mo pe reatir ou latansion ki souvan sa bann ki pe vinn tap ou laport la, bataz ki pe dir ou ki mousalman. Me anverite, non. Ena for posibilite ki li pa mousalman mem. E ou pa'nn verifie, ou'nn leve, ou'nn fini donn ou zakat. Kisannla pou al reponn sa? تو یہ سب ہمیں سمجھنا چاہیے۔ اچھا، enn ki pa gagn drwa donn ghair qaum, e koumsa mem dan Fatawa Razavia Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan alayhi rahmatur Rahman finn mansione ki pa gagn drwa donn zakat enn bad mazhab. Bad mazhab ki vedir, selwi ki so akida napa bon. Mil bon travay li pe fer. Li pe kas, کیا بولوں؟ Li pe fer boukou, boukou bon travay li pe fer. Mil bon travay li pe fer. Me selman si akida pa bon, li bad akida, bad mazhab, alor pa donn ou kas. Parski si ou pe ed sa bann dimoun la, seki zot akida pa bon, zot mazhab pa bon, setadir ou pe ed zot pou propaz sa move akida la, ou pe met ou lame ladan. E Koran finn fini explike bien, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Pa koopere, pa koopere pou propaz foste. اثم والعدوان، گناہ اور کوئی بھی بری چیز، اس میں کوپیرے مت کریں۔ Alor, get bien avan ou donn ou zakat, ki eski seki mo pe done bann sahih ul aqida, Ahl Sunnah? الحمدللہ، ale done. تو یہ چیز ہمیں ذہن میں رکھنی ہے۔ Sinon, Ala Hazrat finn mansione o kler ki bad aqida si ou pou al donn ou zakat, se haram sa. Enn ki li haram, e deziem ou zakat la pa pou konte. Ou bizin redonn zakat. To ki serti ou pe donn ou zakat ki pa pe konte? تو بس ہمارا ٹائم زیادہ ہو گیا۔ To mo espere ki bann kler, e dernie ler mo pou fer reket avek zot tou seki pe ekout mwa ki, alhamdulillah, ou pe trouve ki Dawat Islami kouma pe fer travay din. Pa zis dan Moris, ou abitie tande, bann seki abitie swiv Madani Channel, abitie get Madani Channel, zot, zot kone ki, alhamdulillah, Dawat Islami, ki kantite travay din li pe fer e kouma li pe fer. Enn network international, alhamdulillah. E dan Moris osi, alhamdulillah, Dawat Islami pe fer so travay. Pe prodwir alim, pe prodwir hafiz Koran. Sa lane la mem, alhamdulillah, Dawat Islami finn fini prodwir sink hafiz Koran, alim din morisien. Alim din mo pe koze, Maulana. Ladan trwa se Moris mem. Pa'nn al deor, dan Moris la mem, alhamdulillah, zot inn swiv sa kour Maulana, vinn complete alime din Maulana. E trwa sorti depi Sid Afrik. Morisien, alhamdulillah. To, ye sab vo kaam hai ki nou bizin koopere dan sa bann travay la. Nou bizin koopere finansierman osi, e nou bizin donn nou bann zanfan osi. Nou bizin donn nou bann zanfan osi. Ki kan enn zanfan pe vinn hafiz Quran, li pe vinn alime din, li pe vinn mufti, e anmemtan li pe vinn enn pratikan. Li pe vinn enn maulana, li pe vinn enn alim ki pratikan, ki ena lafreyer d'Allah dan li. Alor, sa kalite oulama, nou bien bizin. Nou bien bizin ki kapav fer travay din. To, alhamdulillah, Dawat Islami pe fer zefor pou fer sa, e hafiz Quran osi. Hafiz Quran osi, kouma mo ti dir lot zour la osi, mo pou redir ki biento, inshallah, parski zot ankor pe aprann, biento, inshallah, ou pou trouve dan Moris plizier masjid. La mem sa lane la, alhamdulillah, si pa ti ena sa zafer lockdown, tousala, mo ti dir lot zour la, nou ti fini fer mashwara avan Ramadan, avan Rajab, nou ti fini fer mashwara. Sa lane la, alhamdulillah, apepre 11 oubien 12 masjid, Dawat Islami ti pou anvay zot hafiz Quran, pou lir Quran. Antie sipara, 30 sipara. Me inn ariv sa bann kiksoz la, pa'nn kapav. Me inshallah, bann lane seki pe vini, bann lane seki pe vini, ou pou trouve ki Morisien mem, bann huffaz 30 sipara Morisien la mem pou deboute le musalla pou fer 30 sipara tarawi, inshallah. Pa bizin amene depi deor. E samem nou bi, samem nou maksad, ki ziska kan nou pou kontigne amene depi deor, nou bizin prodwir nou. Alor, sa, alhamdulillah, enn de shoba ki mo'nn dir ou, department ki mo'nn dir ou, ena plizier departments ankor ki Dawat Islami pe travay. E nou ankor ena bann proze dan pipeline ki pe atann, me inshallah azza wa jal, kan so ler pou vini, ou pou trouve, inshallah azza wa jal, avek ou ed, inshallah. To pa bliye, ed Dawat Islami osi, ou zakat, ou fitra. Inshallah, demin mo pou koz lor fitra. Mo ti dir ki mo pou koz lor fitra osi. To demin, inshallah azza wa jal, mo pou koz lor fitra mem, spesifikman. Parski fitra, ena boukou dimoun poz kestion, kisannla bizin done, kapav done, kot done, ki pou done, kisko done, kisko nei done, enn dimoun pena manze, li pa malik nisab, eski li bizin pey fitra? Tou sa bann kiksoz la, inshallah, demin, li pou fini kler. Allah Taala mujhe, aapko, hum sabko amal karne ki tawfiq ata farmaye. Azordi finn ariv 7 minit lao, Madani Muzakra finn fini koumanse. To Allah tabaraka wa taala hame ilm din hasil karne ki tawfiq ata farmaye. Madani Channel dekhte rahiye, inshallah. Nou ale, nou al get Madani Channel avek Amir Ahle Sunnat, Madani Muzakra. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول.